Danki pa keda ku nos. Laga nos sigui ku nos informenan for di Aruba. Ayera na Aruba, durante un di dos reda di prensa di Gobierno di Aruba, Prome Minister Evelyn Wever-Croes a aclara tres punto den e declaracion di Secretario di Estado señor Raymond Knops riba e motibonan dicon tin un impas den e negociacionnan cu Hulanda. E prome punto cu Secretario Estado Raymond Knops a menciona cu Aruba no a cumpli ta paso Aruba kier stop e recorte di salario di 12.6%. Secretario di Estado Knops ta di opinion cu mirando cu nos kier stop e recorte of nos ke baha e recorte durante 2022 cu nos no ta cumpli cu palabracion. Mi kier ta enfatico den esaki, loke nos a pidi ta e oportunidad pa cuminsa bouw af, ke men baha poco poco pa asina trahadornan por yega e nivel bek Por ta sikiera duna 5% bek of algo asina. Pero Hulanda ta konsiderá esei ta un no. Di dos punto ku señor Knops a menshoná ku nos no ta kumpli ta ku Aruba lo no kier a firma un protokòl. El a bisa asta Aruba lo no kier supervishon finansiero pero un rato despues el a korigí su mes ora el a realisá kiko el a bisa. El a bisa altans Aruba no kier firma un protokòl ku nan a proponé na nos. I esaki ta bèrdat, tin un protokòl ku ta último momento nan a tira riba mesa, no tabata palabrashon, no tabata kondishon nunka, ta un protokòl ku nan a tira riba mesa pa nos prolongá e protokòl di supervishon ku tin awor aki sin un fecha último, zonder einddatum. Bo por kompar'é ku tot nadere orde atrobe. Nos a splika nan ku esei no por pasobra ku pa pasa algu asina sin un fecha último, Bo ta, nos tin ku bai parlamento, bo ta pidiendo nos bypass parlamento, nos no ta bai hasi esei i ademas e ta kontra nos konstitushon. E problema ta ku nan a tira esaki na último, último momento i algun ora promé ku Rijksministerraad ainda nos ta ta negoshando riba esaki. Si nan a trese dilanti komo un kondishon trempan den e proseso, lo sigur nos a keda kla ku negoshá esaki. I e di tres punto ku Sekretario di Estado Raymond Knops a indiká den su deklarashon ku Aruba lo no ta kumpli, ta ku Aruba no a firma na un manera of otro e lei di koho òf e nota di kambio di lei di koho. El a referí aki ku ya dia 2 di desèmber tin un akuerdo riba nivel ambtelijk op ambtelijk nivo i ku ainda no haya kontesta di e gobièrnunan, di e ministernan. Den kaso di nos, Aruba el a asta bisa ke ntende nada mas. Esaki no ta korekto, pasobra dia 8 di desèmber mi a mand'é un karta i mi a bis'el ku pa loke ta trata e nota di kambio di koho riba su mes no ta problema, pero si bo ta bai nenga nos sosten di likides a base di otro kos, por ehèmpel e protokòl ku a wòrdu tirá riba mesa último momento, anto e ora bai di akuerdo ku e nota di kambio di koho ta zinloos, no tin sentido. Esei ta e palabra ku mi a usa den e karta i lamentablemente esei no a laga Hulanda kambia di opinion. Mi tin ku enfatisá ku kinan no ta solamente Aruba, sino Kòrsou i Sint Maarten tambe tin e mesun posishon i tambe ta den e mesun boto ku Aruba i pa nan tambe ta konta ku e e akusashon òf e e e ban pone alegashonnan hasí ku no ta kumpli ku kondishonnan palabrá no ta korekto pero ta na kada pais pa nan mes splika nan mes. Minister Dangui Oduber a informa cu Colombia y Merca no ta tuma pashentnan di Aruba cu no ta bacuna y respeto di nan malesa. E minister a indica cu ta buscando solucion pa e situacion pa cualke emergencia medico cu lo por surgi. For di comienso di e crisis e situacion na nos hospital ta leidend. Depende ki kapasidat nos tin ta determiná ki medida nos tin ku tuma. Na e momentunan aki e situashon na hospital ta kontrolabel sigur pa e último dos lunanan aki kaba. Aktualmente tin tres persona den ICU na Aruba, tin seis pashènt den ICU na Colombia i tin kuater pashènt den departamento di Covid. Keme e situashon Te na e momentonan aki ta bou di control. Un problema si ta cu siman pasa hospitalnan na Colombia a informa AZV cu nan no ta bay acepta ningun pashent mas cu ta wordo manda di Aruba pa tratamento na Colombia cu no ta vacuna. Mi tin cu pone hopi enfasis riba esaki. Esaki ta un decision di pais Colombia, no ta un decision di gobierno di Aruba, no ta un decision di AZV, sino ta gobierno di Colombia y e hospitalnan a tuma e decision cu nan no ta bay admiti. Ningun pashènt mas di Aruba ku no ta vakuná, esaki ta konta pa Merka tambe, ke men e ta un situashon fastioso pa esnan ku ainda no a tuma nan vakuna, ku si nan mester bira malu, sea di covid òf kualke otro malesa i nan no ta vakuná, difisilmente nos lo por manda nan afó. Nos ta deliberando ku gobièrnu di Hulanda, ku VWS, den kuadro di koperashon tambe di hospitalnan den Reino pa wak si tin posibilidat pa manda e pashèntnan aki ku no ta vakuná ku mester tratamentu manda nan Kòrsou si en kaso esei ta nesesario. Nos ta buskando solushon pa esaki pero esaki un bia mas ta nos ta urgi tur esnan ku pa un motibu òf otro ainda sea nan no ta kere den e vakuna òf no kier vakuná pa bai hasi esaki mas pronto posibel pa evitá ku nan por haña nan mes den un situashon ku ta bira hopi kompliká pa motibu di e echo ku e desishon ku gobièrnu di Colombia a tuma resientemente i tambe e gobièrnu amerikano. Televidente oyente, momento pa nos pasa pa nos informenan for di Sint Maarten. I na Sint Maarten e situashon di impas pa loke ta trata e Konseho di Minister di Reino a trese bastante indignashon pa e falta di komunikashon di parti di gobièrnu riba e motibunan ku a posponé e RMR. Parlamentario Sarah Wescot-Williams a pidi pa Prome Minister ta mas spesífiko meskos ku e Prome Minister di Aruba a hasi. And I would like the Prime Minister, just like her colleague, I don't know about colleagues, but I do know colleague of Aruba. I haven't heard from the other colleague, the colleague of Curacao, of the Prime Minister. But a colleague of Aruba, the Prime Minister of Aruba, was very clear in terms of the extra conditions that were put forward in the meeting and why Aruba could not agree. And I would ask our, our Prime Minister, rather than the kind of vague references, what exactly has been put forward? What exactly has been put forward? Specifically, where this, where this, where this matter is concerned. Share, share those with us. Yeah, the, I too saw the, the, the agenda, or yeah, the agenda for the meeting of the Kingdom Council of Ministers. That is now, that is now a, a, a public thing. But what, what precisely was put forward? Give us, give us something to understand. What were the concerns of the government, of our government? What were the concerns with respect to the Coho law? How were those things then worked out and proposed by the, the state secretary? We are expected here to get pieces of information and broad pictures and broad strokes and then form an opinion. And if you sound critical, then, then it, is, it, is, it is taken by the government and those supporting the government as if we're being unfair and we're not and we're not supporting our own and we're listening to Knops and we're, you, you know I mean because we're asking we're not just taking everything that is fed to us and say yeah that was that was sad for true but I don't know I don't know what did the, what did these technical discussions on the coho what were the issues when we are going to read that the last comments that were asked from the Council of Advice had to do with budget supervision. That's what it says. We didn't get that from our government. We didn't get it from the Minister of Finance. We didn't get it from the Prime Minister. No, that's what we get via via from the State Secretary and what he is reporting. But then, no, we, we shouldn't, we shouldn't say anything. We are being very unfair here, according to some, to ask questions because not everything that is fed to us is just accepted. And then, yeah, no, who, who dare say, who could dare say that we shouldn't, we shouldn't, we, we shouldn't discuss the budget further? At least not for the moment. So fine, we discuss a budget, 124 million guilders deficit, and have no idea when or how, because we don't know how serious the issues are. Mirando e relashon stabil di aktual koalishon, parlamentario Melissa Gumbs no por komprondé dikon gobièrnu no a tene un reunion será ku parlamento pa splika kiko lo ta e strategia pa loke ta trata RMR. Tambe kiko tabata e puntonan di preokupashon di esaki. MP Westcott asked many of the questions I had, so I don't actually need to repeat all of them. But through you to the Prime Minister, Madam Chair, I am curious as to the advice she received regarding not having a brief closed-door session with us to inform us about the strategy for today's Ermr. We keep hearing that this is a transparent government. We work very well, as MP Buncamper said earlier, the relationship that we've gotten to with this government. So why could we not have gotten a clue last night? Is essentially my question. And the one question from MP Westcott that I will repeat, specifically for St. Martin, what was brought forward as points of concern? Because there were things or there were concerns, it doesn't cut it anymore. I would be okay with a bulleted list, to be honest, but if MP Westcott wants more, I guess she will request that herself. This is really why we continuously ask for government's position, for their clarity on certain topics, because we don't get it. And then if it's questioned, we indeed ourselves get gaslit and chided for even questioning these things. And then told that this is a transparent government, etc. But many who are doing the gaslighting would not tolerate this if it was other people sitting across from us today. So everybody could miss me with that today. Thank you, Madam Chair. Parlamentario independiente Claudius Buncamper ta di akuerdo ku e punto di agenda number 4 ta kita derechinan di parlamento, pero mester a avisá parlamento si di esaki. The fact that in Agenda 4, one of the concerns the Prime Minister highlighted, she didn't get into detail, was that the right of the Parliament was being hijacked. And eloquently, MP Bryson said the Prime Minister stood up for the motion of 15-0 of this Parliament, that they ain't going to trample on nothing of ours. But we were the ones that voted for that motion. So we should have been told since yesterday, listen, this is what's happening. And I'm going to give a negative advice to the Hefman because it's going to trample on the motion of Parliament. But we don't do that. We wait until commotion breaks out in here and people panic and start to call each other for help. And then the Prime Minister has to come here. Because that's what's happening. This is a poppy show. This cannot be parliamentary behavior. That's why I said, I don't know what to think no more. Because I'm truly saddened that we have reached to this level. This is a problem of a significant magnitude. Because if we like it or not, Central Committee, a public meeting, that's not the relevancy here. The relevancy here is that that agenda point number 4 takes away the right of Parliament to decide on anything. E televidente oyente, ku e informenan for di Sint Maarten, nos a yega e final di nos notisiero estelar pa awe, djamars 21 di desèmber 2021. Pa ami, Meritza Hakma, tabata un plaser pa por a trese informashon aki pa bo i semper bai nos ta bisa, kòrda, kuida bo mes i esnan ku ta rondó di bo. For di awor mi ta deseá bo un dianan di fiestanan masha masha meno ku bo ser kerinan i nos ta topa den otro notisiero estelar aki na Dutch Caribbean Television, paso esaki ta e kanal pa Karibe Hulandes. Flow Curaçao a presenta e noticiero estelar di Dutch Caribbean TV.